Ithi enye intokazi apha kum yemfane ingathi ndizithwele ndithi and ke abantu basekhaya bathi bazaya kuweni ndithi bazaya ekhaya yebona akukho kwam pha kukwatata pha ndithini ke ngom ndithini ebazalini bazawuya ndathi okay noyamabayi ndithi ndiseze endlini ndava izinja zikhonkotha zisitsho phandle ndathi hayi ingathi baninzi abantu bakhonkotha ziyafakala kwizinto ndathi kandigoba yho ngabo kanye yabe banqandela le nkwenkwe incinci bengena ngapha babe besiya ethangweni straight bafika bahlala ndathi heyi inzima into yaba lapha kwabe bekuthiwe manditshayele ibala ndatshoza manqoma mandiqale ndiyeke le bekuthiwe mandiyenze ekuqala ndatshayela ibala kakhulu apha ecango kwabo make baqhunyiselwe nantsika. Oh ndiyaqoma kusezawuphuma uqinga lendlala utata wam ondizalayo kuzawunyiwa heyi yathi uphuma kwayo laa tshepha yayapha kubo kanye yathi imolweni nifunani apha hayi sizise lo mntana ukhuleliswe ngunyana walapha kwabani yake yasirhawuzela intloko enye le yathi jonga ke mfondini apha kukwam apha yangathi ikhona ngathi iyanyukela notata heyi ndimamele ndithi kukwam apha lithango lam neli lihlele ecangkwalo lo mntu nithi umithisiile umntana wenu naw uyakwakhe mhla wakhe umzi wakhe owakhe niyandiva kakuhle naw uyakwakhe ke kukwam apha bethani izishwabha senu niphume nihambe okanye ndawuvulela inja zam zinitye nimtye kwam. Hayi loo nto ngapha ndiwuphethe umtshayelo nantsika ndimamele ndiqomba kwenye icala ngendikukhwaza ndithi uxeleke umazi kahle utata lapha wena tyhini heyi ngathi ndisithi kuyanyusela ngathi utata emfanini ntshokonye indoda pha emfanini ukumithisa nam ndisakwazi ngendisiva uba nize kum apha ndim lo mithisileyo kunithi kumithisa unyana lam akukho kwakhe apha hayi ntaka baphuma bebhabha ntaka.